Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Pieśnią radosną niech Polska wysławia swojego Syna Świętego, bo dziś Stanisław jak gwiazda jaśnieje na niebie miłej Ojczyzny. Serce spragnione ofiarnej miłości szukało wszędzie Jezusa, aż Go znalazło przez Matkę Dziewicę i całe Mu się oddało. Żadna wędrówka nie była za trudna, ni żadna droga zbyt długa, bo czuł, że idzie do progu wieczności, gdzie Jezus czeka z Maryją. Przeto nie płaczmy nad życiem tak krótkim, gdyż On swą miarę osiągnął, a młodym trzeba braterskiej przyjaźni, co w górę porwie ich duszę. Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, niech będzie chwała na zawsze. Wieczornym hymnem dziękujmy za przykład młodości z Bogiem złączonej. Amen. Stanisław, stawszy się w krótkim czasie doskonałym, przeżył czasów wiele. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej górze świętej? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swoim sercu. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego i nie ubliża swoim sąsiadom. Kto za godnego wzgardy uważa złoczyńcę, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu. Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie, kto nie daje swych pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu, kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Stanisław, stawszy się w krótkim czasie doskonałym, przeżył czasów wiele. Od dzieciństwa służył Bogu i wielką radość znajdował w Jego przykazaniach. Błogosławiony człowiek, który służy Panu i wielką radość znajduje w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi. Dostąpi błogosławieństwa pokolenie prawych. Dobrobyt i bogactwo będą w Jego domu, a Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. On wschodzi w ciemnościach jak światło dla prawych. Łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Dobrze się wiedzie człowiekowi, który z litości pożycza i swoimi sprawami zażąda uczciwie. Sprawiedliwy nigdy się nie zachwieje i pozostanie w wiecznej pamięci. Nie przelęknie się złej nowiny. Jego mocne serce zaufało Panu. Jego wierne serce lękać się nie będzie i spojrzy z wysoka na swych przeciwników. Rozdaje i obdarza ubogich. Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Wywyższona z chwałą będzie Jego potęga. Widzi to grzesznik i złość go ogarnia. Zębami zgrzyta i marnieje. Wniwecz się obróci pragnienie grzeszników. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Od dzieciństwa służył Bogu i wielką radość znajdował w Jego przykazaniach. Ponieważ spodobał się Bogu, znalazł Jego miłość i został przeniesiony.
Wielkie i godne podziwu są Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są drogi Twoje, Królu Narodów. Któż by się nie bał, Panie, i nie uczcił Twojego imienia, bo tylko Tyś jest święty. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, gdyż ujawniły się Twoje słuszne wyroki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ponieważ spodobał się Bogu, znalazł Jego miłość i został przeniesiony. Wcześniej osiągnąwszy doskonałość, przeżył czasów wiele. Dusza jego podobała się Bogu, dlatego pośpiesznie wyszedł spośród nieprawości, a ludzie patrzyli i nie pojmowali, ani sobie tego nie wzięli do serca, że łaska i miłosierdzie nad jego wybranymi i nad świętymi jego opatrzność. Bóg wybrał Stanisława i bardzo umiłował. Bóg wybrał Stanisława i bardzo umiłował. Dał mu zamieszkać w swoim przybytku i bardzo umiłował. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg wybrał Stanisława i bardzo umiłował. Stanisław, wierny czciciel Maryi, razem z nią uwielbia Boga. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Stanisław, wierny czciciel Maryi, razem z nią uwielbia Boga. Błogosławmy Ojca, który jest źródłem wszelkiej świętości, aby przez przykład i orędownictwo świętych pozwolił nam osiągnąć doskonałość życia. Uświęć nas, Ojcze. Ojcze Święty, Ty zechciałeś, abyśmy nazywali się świętymi i rzeczywiście nimi byli. Niech Kościół na całej ziemi daje świadectwo o Tobie. Uświęć nas, Ojcze. Ojcze Święty, Ty chcesz, abyśmy podobali się Tobie przez godne postępowanie. Daj nam przynosić owoce dobrych uczynków. Uświęć nas, Ojcze. Ojcze Święty, Ty przez Chrystusa pojednałeś nas ze sobą. Zachowaj nas w swoim imieniu, abyśmy wszyscy stanowili jedno. Uświęć nas, Ojcze. Ojcze Święty, Ty nas wezwałeś na niebiańską ucztę. Spraw, abyśmy spożywając chleb, który z nieba stąpił, osiągnęli pełnię miłości. Uświęć nas, Ojcze. Ojcze Święty, daruj winy wszystkim grzesznikom i dopuść zmarłych do oglądania blasku Twojego oblicza. Uświęć nas, Ojcze. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj
i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty wśród wielu cudów swojej mądrości obdarzyłeś świętego Stanisława Kostkę łaską dojrzałej świętości już w młodzieńczym wieku. Spraw, abyśmy za jego przykładem wykorzystywali czas przez gorliwą pracę i z zapałem dążyli do wiekuistego pokoju. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.